זייער אינטערעסאנט ווייל די עצם בטחון איז דאך נוגע פאר יעדע זאך. די גמרא פרעגט מאי חנוכה, אויף וועלכע נס האט מען געמאכט חנוכה? פארשטעלן מזל מיינט וועגן ס'איז דא צוויי זאכן, אויב נצחון המלחמה מיט געוואלד און געגעבן און א נס מיט די אויל, וועלכע? די גמרא ענטפערט די נס פון די אויל, לערן אסאך מפרשים פשוט פשט אז די נס פון די אויל, כאטש אין יוסיפון שטייט אז אין די נצחון המלחמה רעדט ער פון דעם, חזל האבן געהאלטן ניין, ביי אידן איז די עיקר די נס אז מען קען צינדן די מנורה און צוריק ברענגען די אידישקייט בטהרה ובקדושה, שוין, anyway. איז אידן האבן ניסים אין אלע זאכן, א איד האט בטחון, חנוכה איז זייער כוס האט זייער שטארק, חנוכה איז בטחון, חנוכה זעט מען בטחון, חשמונאים גייען נאר מיט בטחון, מיט בטחון קען מען זען ניסים אין שידוכים, אין פרנסה, אין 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 געזונט, אין רפואה, אין דאקטוירים, יעדע זאך, אבער אבער אבער. אבער די מציאות איז אז לעצטנס ווי מער איך זאג מעשות פאר אידן טריי איך צו שיקן מעשות פון געלט, אידן דארפן חיזוק אין פרנסה, מורא'דיג אסאך אידן פארלירן דזשאבס, מורא'דיג אסאך אידן פארלירן לעצטנס דזשאבס, און אידן דארפן חיזוק אז געלט קומט פון אייבערשטן, ס'איז עפעס א נסיון וואס מ'דארף יעצט דורכגיין, אז געלט קומט פון אייבערשטן דארף מען חזק, קאלט מיך יעצט אן א אינגערמאן און ער פרעגט מיך, ער וויל עפעס ער איז א מלמד אין חדר דארף ער כבוד חנוכה ער וויל דערציילן די די מעשה וואס איך האב אמאל דערציילט איך וועל נישט איבערזאגן די פרטים ווייל פאר וויל איך ציילן ברבים ער וויל איבערפרעגן ברידער פאר ער לייגט אראפ זאגט ער מיר גראדע האב איך יעצט א מורא'דיגע מעשה דיר צו דערציילן וואס איז געשען מיט מיין ברודער זאג איך אים אדרבה זאגט מיר אזוי זיין ברודער ס'איז שוין יעצט ווערט שוין יעצט זעקס יאר פון קאוויד איז זיין ברודער'ס ווייב האט ביי קאוויד כמעט געשטארבן זאגט ער זיין ברודער איז א ס'איז געווען כמעט אויף יענע וועלט געדענקסט זאגט מיר דער נאמען, געדענקסט נישט דעם דער נאמען, געווען צעטלעך אין אלע שולן, זי איז געליגן א שער, ברוך השם מיט תפילות האט מען איר אויסגעבויט, זי איז צוריק געקומען, איז א מאמע פאר קינדערלעך, אבער זי איז שוין שוואך, שוין נישט די זעלבע, עס קאסט אים, ער דארף גיין vacations אסאך, עס קאסט אים מורא'דיגע געלטער, סיי זי דארף זי דארף care נעמען פון זיך, זי איז שוין א שוואכיטשקע, זי איז שוין, און ער דארף גיין vacation יעדעס יאר, ער דארף, זי קען נישט קארגן אויף דעם. און ס'קאסט אים גרויסע געלטער, און איך בין שטיי אין התפעלות פון אמונה בטחון ער דארף כסדר האבן צוקומען צו ריזיגע געלטער, זאגט ער איך בין א מלמד, איך בין דאך איך בין דער פרומער ברודער פון א מלמד, און ער איז א ארבעטער, און איך שעם מיך פאר זיין אמונה בטחון, איך זע ווי ער דארף צוקומען צו די ריזיגע געלטער, איך פרעג אים וואס איז דיין פלאן? אפשר גייט העלפן? יעצט האט ער געהאט א מעשה פון אנגעהאלטן, ער האט געדארפט האבן צוואנציג טויזנט דאלער, ער מאכט יעצט חתונה א קינד זאגט ער, מאכט חתונה א קינד ער דארף האבן 10,000 דאלער צו לייגן ווייסט וועלכע חתונה און צו פאר דאס אבער פונקטליך דארף מען 10,000 דאלער און זעלבע צייט דארף מען 10,000 דאלער פאר פלארידע וואס זיין ווייב מוז עס האבן אדער געזונט ער קען נישט קארגן אויף דעם און ער געבט מיר א זאג ער דארף 20 אלפים און איך פרעג אים וואס איז דיין פלאן דער אייבערשטער גייט מיר העלפן דער אייבערשטער וועט 20 אלפים איך טו איך בין איך פוילעץ נישט איך ארבעט אבער ער וועט מאכן ווען ער גייט נישט ארומלויפן צו מענטשן יעצט נאך געלט אה ער דארף ער דארף אייבערשטער וועט אים העלפן, איך שטיי נאך, קוק ס'ווערט נענטער און נענטער, ער דארף צוואנציג אלפים, עני day. איין טאג צייט נאך וואס איז געווארן סוף, האט ער גערעדט צו דעם און דעם מענטש, נישט ווייל ער וויל פון אים בעטן געלט, זאנדער אלס סאלדאט צו בעטן געלט, ער האט גערעדט מיט אים, א איד זיך דארט רעדט זיך דורך מיט אים, ער האט אים פארציילט אגב'דיג אז ער דארף צוואנציג אלפים, אפשר ווייסט ער ווי מען קען בארגן, האט אים געגעבן אזא פרעג, וויפיל דארפסטו פונקטליך? דארף צען אלפים פאר פלארידע, דארף צען אלפים, איך מאך יעצט חתונה, דארף איך בלייבן צען אלפים. לייגט אויפן פלאץ צוויי טשעקס, טשעק פון צען אלפים, יענער נישט דער געבער און האט אים נישט געהאט צו בעטן, ער האט אים נישט געזאגט ווייל ער וויל אים בעטן געלט, צוואנציג טויזנט דאלער אויפן פלאץ האט באצאלט, ביינאכט קאלט ער אן, זאג נאר ווי איז דיר אנגעקומען מיר צו געבן צוואנציג טויזנט דאלער? זאגט ער איך ווייס אויך נישט, געקומען א געפיל, א געמאן פלאגט זיך איך גיי אים העלפן, איך געב אים די גאנצע סכום, בין השמים, דאס איז כח פון בטחון, בטחון ברענגט ניסים רבותי, מען דארף זיך נישט זארגן, מען דארף זיך בכלל נישט זארגן. דאס איז חנוכה, דאס איז חנוכה, חנוכה איז, דער קדושת לוי זאגט תולדות אהרן ברענגט שמעתי מורי ורבי הקדוש רבי לוי יצחק, פון בארדיטשובער, דעם תולדות אהרן בשם תלמיד בארדיטשובער, אז חנוכה מלשון חינוך, א מענטש הייבט אן א נייע זאך צו ארבעטן אויף א מידה, ווערט ביי אים חנוכה, ער איז זיך מחנך, אונז דארפן זיך מחנך זיין אויף אמונה בטחון, זאל מען זיך נישט דאגה'ן אזוי, זאל מען זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן.